Ruḥ a yemma hḍer. Texdem lǧihad. Ččan deg uxxam-is. Isem-is tmeṭṭut-agi teqqar? Tarsat Leɛmara. D ccahida? Ccahida. Ad ak-d-iniɣ amek i testched. Nettat txeddem d lmujahidin iṣeḥḥan. Mbeɛd ṭṭfen-tt lɛesker, wwin-tt lḥebs. Tarbaɛt-is akk yiwen msakit amek, aṭas i wwin lḥebs. Nettat amek i texdem, twala, tenna-yas ruḥet ar azekka, ayen yellan ad wen-t-id-iniɣ. Azekka amek i texdem, texneq iman-is daxel lḥebs, s tafunart tqerruc, texneq iman-is. Sibi ruḥen ad tt-beḥten, ufan-tt-in temmut. Wansi-tt a yemma? Deg Iɣil Wammas, neɣ akka? Deg Iɣil Wammas. Iɣil Wammas. Iɣil Wammas. I kemm di ṭṭrad-nni, 54, 62, txedmeḍ di lmajha, tjuhdeḍ? Lliɣ lǧihad seg wasmi lliɣ d tamecṭuṭ, seg wasmi d ɛemṛ-as ccix. Anwa amḍiq? Bdiɣ seg Ayt Tudert At Tedqa, lɛerc At Tedqa. Mmuten 662 d ccahid. Mkul axxam mmuten deg-s xemsa setta. Lukan ad tẓer tamurt, tamurt n Bikwi. Tamurt ihudden, tamurt ireḥlen. Bas Bikwi-nneɣ sufɣen-aɣ, nɣan irgazen-nneɣ, nɣan-aɣ nekni. Ihi, bɣiɣ ad kem-steqsiɣ ma ulac uɣilif. Anɛam. Mi tefra lgirra, dɣa yella kra n lxir i kent-rran? Lxir i d-yettarran d Sidi Ṛebbi. Ur neffiɣ ara bac ad xedmen lxir. Neffeɣ i wudem n Ṛebbi. Neffeɣ i tmurt-nneɣ. Nḍeḥḥi idammen-nneɣ, nḍeḥḥi irgazen-nneɣ, nḍeḥḥi arraw-nneɣ. Ur neffiɣ ara bac ad ɣ-fken, neɣ bac ad nɛic, ur nezmir ad negri. Nruḥ ur nemmut. Win i izemren fkan-as, xedmen-as. Semmeḥ-iyi kan, ma ulac uɣilif, isem-im, bac ad ẓren lɣaci. Xaldi Nima di Tkaysa. Tameṭṭut ujajiḥ. Fehmi-tt akka mliḥ, argaz isem-is Ajajiḥ. Ccahid, ad t-yerḥem Ṛebbi. Yexdem armi d 59 i yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi. D amjahed ameqqran, ssnen-t akk medden, leɛmer akk ssnen-t. Tura mi nekkni ur neffiɣ ara f učči. Aɛebbuḍ-agi, yečča, yečča, ur iqerra ara di ddunit-is wala di lexxer. Kem-iɛezz Ṛebbi. Neffeɣ i wudem n Ṛebbi, nseqqa tamurt s idammen-nneɣ, s idammen n yergazen-nneɣ, s idammen n warraw-nneɣ. Lḥemdullah, testaqel Lezzayer. Lḥemdullah, ggran-d lmumnin. Lḥemdullah, teggram-d kenwi s warrac-agi, ncallah ad tɛemrem. Ad ifuk Ṛebbi idammen, ad ifuk Ṛebbi lehmum, ad ig Ṛebbi ad d-yas ṛṛuḥ n lmumen ad iṭṭef tamurt. Ad kem-iɛezz Ṛebbi. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ad kem-iɛezz Ṛebbi.